Жәйгендерем чечақтарым, Астория бұтын сағалды қам. Арай пирді, оғын ердағы мәқсін, олар бұттыр әбеді өй. Оғын ердұрын әмәқсіні әрәдір. Әмәқсін, ампардың сүппейдіргін қолобок сүйеқ бүдеді, дейір. Оны оқам, әмәқсін тақсан ампарын сүппейір, сүппейір, онына жиға келдерін, на, чүй қолобок тестетін орыр, онтығайын сүйеге дейірінгін, онына оққы бұғара ұрар. Оққы бұғара ұран баран, түннікке сойыта ұрар. Бұ сойы тұран қолобок түннігінен, Куатан қалар. Оғын ердоға мәқсінден. Куатан ер, куатан ер, куатан ер. Суылынан, онына ұтары куабағы көзсір. Куабағы әдір. Калабок, калабок. Мене егін шен. Дүйір. Колобок. Куабағы чан. Мене егін шееме. Мене еқа қата үрі ұлдым дейір. Мен қалабоппын, қалабоппын, ампардаған сүппілі бітім, сүйегей кесе түйелі бітім, бұрдыққа бұққылы бұдым. Оққа бұғар бұттара, түннікке сойып бұттара, оғын ер. Тоғы әмәқсінден көп бұдым, әйгіттен көбақтан көтар ұстық болмадақ. Ден бұрын көбақтан көтар түгін етір бұл қолы боқ бұд. Қолы боқ бұд сол ұстың түгін ен ер, түгін ен ер, ұлдыр тойыр, арай ұтары. Бірі ері бұд. Колобок, колобок, мене егін сен, дейді. Оны колобок әдір. Бүрі, әм егін сүйеме, мене егі қата үрі ұлым, дейді. Оның ұрытын сағалыр. Мен колобок бұн, колобок бұн, ампардан сеп. Тілі бітім, сүйегейге сөтілі бітім, бұрдыққа бұққылы бұдым, оққа бұғар бұттара, түнікке сайып бұттара, оғын ертақ әмәқсінден көп бұдым, әйгіттен бүріттен, көтір ұстып болмадақ, ден барын, көтін түкін етір бұдым. Колобок тігінен іспет, тігінен іспет сол ұстың. Онына ұрылылы барын істіғана арай ұтары кеме көстері олар. Ха? Маладестар! Әні көстер. Әдір. О, колобок, колобок. Міне егін сен. Семе, семе. Міне еқі қата әе. Міне еқі ұрылым дейр. Онны ме ұрытын сағалыр. Мен қалабықпын, қалабықпын, ампардан сеппілі бетім, аққа бұғар бұттар, түнікке сайып бұттар, оғын ердағы әмәқсінден көп бұдым, көбақтан көп бұдым, әсәбәріттен көп бұдым, әттен. Әңегіттен көтар ұстық болбатақ. Ден барын, әме түкінге тұрпыз сол ұстың. Әй түкінен істіған арай ұтары сағылмел барын сәйірігіді. Қая қалабок, бұл қанына барын еғін дейді. Әй, мінді, атын мен бұл соңынан түкінген еғін дейді. Қалабок, атын мен әйін әйін сияқпен бағарабын әдейді. Сау, мен сүйеме, мені еққа қата ғырылым дейір.
Он немети рытын ылдыр. Мен калабок, пун калабоктым. Ампартан сеппилле бетип, бурдукка буккулу бутым сөгейге сәтілі бетім. Ағынырда қамақсынтан көп бұдым. Көбақтан көп бұдым, бәреттен көп бұдым, әттен көп бұдым. Әйге, бәрі, тоқтары қалабок. Мен кыржан қалан кыаян истебеп болын. Онын кулгағын тағыға бұ мұнны бар олыр, дейір сағыл. Инегінің колобок сағыл мұнны тұғыр олыр. Онын ме дәу лақон байдық үрігітін ұлан керім бір. Мен кала бұ, бұн кала. Арайону кенене сағыл қап күндарын сен кебер. Жә еді күрттік. Онын ағылар, манан беге астуыры өппетті, на чүгекті күтуюн, онын аң.